Jadi kan ada cerita begini ya. Ceritanya ini mah bener-bener kejadian nih, bukannya cerita dongeng atau fiktif, bener kejadian. Nah, itu di Pondok Raja ada cewek namanya Elin. Ya. Kalau gua kata cakep, ntar lu kata bohong. Cakep banget ini nak. Iya, gua aja yang udah tua naksir. Iya, saking cakepnya gitu. Iya. Nah, ada anak muda situ tuh di situ, si Somad. Bapaknya tukang arang, si Somad. Ya pendek kata pokoknya kita namanya ini cerita bener mah kan kita nggak boleh menghina orang ya. Tapi emang masuk orang susah si Somad, orang bapaknya tukang arang. Ceritanya itu si Somad ya emang nasib mah kita kagak tahu ya. Pacaran itu si Somad sama si Elin. Orang kampung gaduh. Itu Elin mau aja sama Somad ya. Kata si Somad, yang lain itu Somad ya bisa aja tuh dia deketin Elin. Dia iya kan ramai itu di kampung ya. Jadi akhirnya kalau kita umpamanya lihat kalau di dalam yang mana tahu itu kan ada yang namanya Romi and Yulen kan gitu ya. Ada lagi kalau di India itu ya siapa di India? Laila Majnun. Nah, Kais dan Laila ada. Nah, kayak gitu-gitu. Ini di Pondok Rajeg ya, Somad sama Elin. Jadi ekon situ. Lah kan itu kita ini. Ceritanya Somad itu di ruangan di pinggir kali. Dia pas ketemu Elin pulang sekolah, itu Somad ke situ. Somad, Neng, begini Neng. Tidak berguna pasang pelita jika tidak bersumbu kain. Maksudnya? Tidak berguna bermain cinta kalau tidak bersedia kawin. Si Somad, gua rasa itu tuh yang Elin jadi demen tuh, iya. Elin ngomong apa nih ke Elin? Ya Elin balas. Balas, balas gimana? Iya. Balasnya gimana? Dia balas begini. Ya begini Bang Somad. Kelapa sawit bikinin minyak. Udah bawain duit yang banyak. Akhirnya mau kabur. Si Somad mau kabur. Iya. Ditanya, lah Bang Somad mau kemana? Enggak. Bagaimana mau bawain duit yang banyak? Areng aja belum laku-laku gitu. Gua bawanya Bang, datang areng. Bilangin sama siapa namanya? Somad. Bang, bilangin sama Somad, Bang. Eh. Jagung putren dari Pontianak. Ambil piring taruhin kentang. Maksudnya? Kalau pengen banyak punya anak, sering-sering tidur celentang. Kalau gitu ntar kalau gua main ke sono ketemu Somad, Iya. gua omongin kayak gitu. Iya. Iya. Tapi itu ngomong-ngomong, aneh mau tanya nih Bang nih ya, sama ente nih ya. Iya. Itu si Somad sama si Elin tuh orang tuanya pada setuju itu. Itu dia. Begini persoalannya. Elin kan orang kaya. Heeh. Nah, agamanya Katolik. Oh. Non muslim. Maksudnya non muslim. Iya. Iya. Nah, si Somad bapaknya tukang arang asli orang situ Islam paten. Islam. Iya. Iya. Jadi Ya, tapi yang namanya kan kalau zaman dulu orang tua pada sering ngomong yang namanya cinta itu buta. Dia kagak ngeliat agama, pokoknya dia sama-sama demen, akhirnya menjalin cinta itu terus bersama-samaan sampai enang. Akhirnya itu si Somad itu orang tuanya itu Bang Mamat ngomong, Mat, lu pacaran jangan nama dia, bapak malu. Atau sama dapat. Iya. Lah biar mbak, apa? Emang orang udah sama-sama demen mah. Bapak mau doain aja. Saya lagi mau nikah. Ngaco. Berarti lain agama tuh. Lain agama. Nah, tapi sekarang gue tanya menurut lo, kalau menikah kita muslim nih, Iya. nikah sama non muslim cewek kita perempuannya maksud saya, Iya, itu iya. gimana maksud lo? Nah. Nah namanya lo kan orang rada paham sama Iya. agama. Ya kalau gua mah kan begini, Bay. Dia dulu perempuannya. Maksudnya Cakep apa kagak? kalau cakep boleh ini. Cakep banget ini. Lah, ntar lama-lama kan dia masa iya dia kagak nurut sama kita. Lah kan dakwah kita. Enggak secara hukum, bukan secara fisik. Lu mau roman ya begitu sih gua tanya. Kalau cakep boleh berarti kalau jelek kagak. Ya. Ya sebetulnya kalau yang bagus itu kan yang seagama. Tapi kalau laki kawin, lakinya muslim. Iya. Kawin sama non muslim. Itu kan nggak apa-apa kan, laki itu lebih kuat. Oh, gitu. Sebetulnya kalau dia bisa. Di Quran nggak begitu. Walaupun dia cakep nih, tapi dia non muslim lebih bagus, biar kata kagak, tapi cakep tapi dia muslim itu. Oh, begitu. Nah, ya, itu ini mah kan ini mah kan kejadian bener-bener. Iya. Jadi dia itu ame nikah Tuh. sama Elin. Oh, udah nikah Ame dia nikah. mah. Terus, iya. habis nikah? Ya nikah, yang namanya nikah ya namanya orang udah sama-sama nikah gitu. Udah sah, udah resmi. Iya. Nah, tibalah pada satu malam, namanya kita sebut kalau pada waktu itu dulu ya, sampai sekarang juga begitu, namanya malam pertama. Oh iya. Nah, di malam pertama itu ya namanya orang baru nikah kan, dia tidur tuh berdua ya. Begitu tidur dulu, jangan ngobrol dulu. Itu si Elin yang emang orang rada lumayan pendidikannya gitu ya, nanya, "Bang Somad, menurut Bang Somad itu cerita sorga bagaimana, Bang Somad?" Ya, Somad jawab, "Sorga mah begini, sorga itu ada sorga dunia, ada sorga akhirat. Nah, kalau yang namanya sorga dunia, nah ini kita nikmatin, kita berdua nih sorga dunia." Sorga dunia malam Pertama. pertama. Iya, begitu ya. Kata si Elin, "Tadi kan abang bilang ada sorga dunia, ada sorga akhirat. Nah, kalau yang sorga akhirat bagaimana, Bang?" "Nah, enggak, kalau yang namanya sorga akhirat begini, gua kan orang Islam. Ya biar gua kagak bener-bener banget, tapi gua anggap gua tuh gua punya keyakinan, Iya. gua puasa, gua sholat, gua sembahyang dengan harapan kalau gua mati ntar gua masuk surga." Tuh. "Nah, kalau lu gimana, Lin?" "Saya mah begini, Bang, saya juga percaya sama surga saya." Gitu. "Lah, emang surga kita beda?" Ya, kata si Somad. Iya. Kata Elin, "Beda, Bang. Kalau surga di menurut keterangan di agama non muslim itu, wah, udah kupas tuh panjang lebar begini. Nah, menurut pandangan si Somad, lah itu mah lain kita." Iya. Amal ibadah itu kita yang kita bawa ke akhirat itu, itulah bakal bekal kita di sono. Jadi gue berbuat baik, si Somad itu kemarin apa sedekah walaupun bisa gitu. Coba, akhirnya dia ribut. "Kalau begitu begini dah, Bang," kata si Elin nih. Iya. "Nah, abang makanya udah masuk Katolik aja sama saya supaya surganya sama." Iya. Nah, kata si Somad, "Lah kagak bisa begitu, Neng. Gua dari baba gua sama ingkong gua ya orang Islam, kagak bisa gua masuk ke Katolik." Akhirnya? Iya. Ribut. Ribut. Ribut, akhirnya saking mengkelapnya itu ya si Elin namanya otaknya lebih pinter, itu gelas dia banting. Dia banting. Iya. Lah dia banting lah Somad, buset. Lama aturan nikmatin surga dunia pakai banting gelas ya. Marah. Nanti kalau gua nginjek pecahan beling ini bagaimana? "Wah, baru pertama lu udah susah diatur. Kalau begitu," kata Somad, "begini. Kalau begini mendingan kita pisah." Cerai dia. Jadi cerai. Jadi bercerai. Belum dia apa-apa. Begini aja dah, Bang, ya. Petik tomat di pinggir kali. Itu tomat taruh di kuali. Selamat berjumpa kembali dengan saya di Ala Betawi.